Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы минӕвӕрттӕ. Уыдон республикӕмӕ фыццаг хатт не рцыдысты. Ныр дӕр та республикӕйӕн бакодтой хӕрзаудӕн ӕххуыс. Коляскӕтӕй скъолайы дзаумӕтты онг. Цӕгат Ирыстойнаг ӕхсӕнадон хӕрзаудӕн фонды «Быть добру» волонтерты центры ӕххуысы проект «Самы» гуманитарон акцийы фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ ӕрластой медицинон-техникон фӕрӕзтӕ реабилитацийӕн. Гуманитарон гӕрзты хсӕн сты туаггуыры концентратор, параподиум ӕмӕ инвалидон коляскӕтӕ. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг, хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы къухдариуӕггӕнӕг Хъуысаты Амырхан банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕн ахсджиаг у хъӕуӕг лӕвӕрттимӕ ӕрцӕуын. От лица молодежи нашей республики, Республики Северная Осетия, Алания, хочу сказать, что мы всегда тесно взаимодействуем. Поблагодарить президента Южной Осетии за то, что всегда, несмотря на то, что находится в другом регионе, в другом государстве, он всегда рядом, помогает, отзывчивый. И ведь нет разницы, бедный, нуждающийся, больной человек, он находится в Северной Осетии или в Южной Осетии, или в каком-либо другом регионе. Помощь, она всегда нужна. И мы, в свою очередь, всегда стараемся активно помогать, за что благодарим абсолютно всех и желаем всем здоровья, не болеть. Командӕ «Быть добру» уӕвынад кӕны фараст азы. Уыцы рӕстӕджы командӕйы уӕнгтӕ адресон ӕххуыс кодтой реабилитацион центртӕн, ифтонг сӕ кодтой хосгӕнӕн ӕмӕ реабилитацион фӕрӕзтӕй. Алыхуызон низтимӕ алыхуызон пациенттӕ, уыцы нымӕцы уӕззау рынчынты дӕр ӕрвыстой хос кӕнынмӕ. Фонд уадзы алыхуызон форумтӕ, акцитӕ, зӕгъӕм, астӕумагъзы донордзинады фӕдыл. Хӕрзаудӕн организацийы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыдысты. Ацы хатт та уыдон республикӕмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны делегацийы сконды. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕтты. Приехали сюда в очередной раз поздравить наших братьев с признанием независимости нашей могучей страной Российской Федерации, признание Алании. Хотим добавить, что для нас очень важно приезжать с полезными подарками. Гуманитарон уӕзы масты сывӕллӕттӕн зымӕгон къахыдарӕс ӕмӕ фыццагкъласонтӕн скъолайы дзаумӕттӕ ӕмбырдтӕ, фӕндзай ивӕджы бӕрц. Помимо медицинского оборудования, это еще канцтовары для наших детей, одежда, которая будет раздаваться потом детям нуждающимся. Мы создадим списки и уже раздадим семьям. Хотелось бы, чтобы в дальнейшем наше сотрудничество было более тесным, контактным. Я думаю, оно будет. И мы будем друг другу помогать, потому что нам надо поднимать сферу социальную, касающуюся детей инвалидов, центр реабилитации нам надо оснащать. И это огромная помощь, которую наши братья по северу нам оказывают. И я думаю, что в дальнейшем, может быть, будут даже какие-то совместные проекты, планы будут, встречи будут, где мы будем обсуждать уже какие-то наши дальнейшие действия. И очень приятно, что именно в этот день, в такой день признания республики у нас вот такая приятная встреча, знакомство, которое в дальнейшем даст большие-большие плоды. Акцийы сӕйраг хъайтар у фонды волонтер Гӕздӕрты Тимур. Тимур у проект «Самы» автор, активон ӕхсӕнадон архайӕг. Уымӕн йӕ ном хорз зындгонд у Цӕгат Кавказы федералон зылды. Уый у алыхуызон гранттӕ ӕмӕ конкурсты уӕлахиздзау. Тимур хорз зоны арӕнгонд гӕнӕнтимӕ адӕймӕгтӕн куыд ахсджиаг у афоны реабилитацион техникон фӕрӕзтӕ райсын, уый. Уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр рынчын у сывӕллӕтты церебралон параличӕй. Проект «Самы» бацӕттӕ кодта йӕхӕдӕг. Презентаци скодта Машукы форумы ӕмӕ рамбылдта президентон грант. Йӕ мидис у уый мидӕг, цӕмӕй ӕнӕниздзинад арӕнгонд гӕнӕнтимӕ адӕймӕгтӕн ӕнӕаргъӕй лӕвӕрд цӕуой реабилитацион техникон фӕрӕзтӕ, кӕцыты балхӕнын алкӕмӕн йӕ бон нӕ вӕййы. Проекты девиз у «От тех, кому не нужно, тем, кому необходимо». Зӕгъӕм, туаггуыры концентратор ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у коронавирусон инфекцийы уӕззау рынчынтӕн. Такие концентраторы, конечно, нам нужны. Вот один концентратор из них мы получили. Это уже огромный прорыв, потому что одного человека мы уже спасем на месте. Потом этот человек выздоровеет, на этот концентратор, на этого, с этого концентратора будет дышать другой человек, то есть он будет получать кислород. Это огромная помощь. Потому что в это состояние, как ковидное состояние, которое сейчас находится весь Северный Кавказ, Северная Осетия сейчас сама в плохом состоянии, и все равно они взяли и оказали нам помощь, поэтому она особенно неоценима, вот эта помощь. Вот. Я еще раз благодарю, желаю им всего самого наилучшего и поздравляю вот с этим прекрасным днем, потому что сегодняшний день – это день и для Северной Осетии, это и праздник для Северной Осетии. Фонд «Быть добру» ахӕм проекттӕ Цӕгат Ирыстоны реализаци кӕны цалдӕр азы дӕргъы. Ӕххуыс райстой 1000 адӕймаджы бӕрц. Фонды къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн разӕй ис бирӕ ахсджиаг социалон нысаниуӕджы проекттӕ. Уыцы нымӕцы Хуссар Ирыстонимӕ иумиаг проекттӕ. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, Эдея Ефимкина, информацион рауагъд «Абон». Рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй зӕрдӕхсайгӕ бынӕттӕ басгарынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ. Уыдонӕн сӕ уавӕртӕ куыд амонынц, афтӕ басгарынц уыцы бынӕттӕ. Ӕрӕджы ахӕм куыст бакодтой Ленингоры районы Алевы хъӕуы бӕрзӕндыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады авналӕнтӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ сыгъдӕг кӕнынц республикӕйы территорийыл 2 000 азы хӕстӕй цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ баззад, уыдон. Арӕх министрадмӕ бахатынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, цӕмӕй сапертӕ басгарой зӕрдӕхсайгӕ бынӕттӕ. Июлы мӕй уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ бахатыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир, цӕмӕй сапертӕ басгарой Алевы хъӕуы бӕрзӕнд. Цалдӕр азы размӕ дзы минӕйыл спырх районы цӕрӕг, ӕмӕ уый фӕстӕ ацы бынат тӕссагдзинад ӕвзӕрын кодта цӕрджытӕм. Уыдис ахӕм хъуыды дӕр, уымӕ йедзаг у минӕтӕй. Бынатмӕ ацыдысты уӕлвӕткон уавӕрты министрады, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сапертӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы ницы разынд ӕмӕ дзы цӕуынӕн у ӕдас. Участок баззадис, вернее, не вӕндыдис, баззадис нӕ, фӕлӕ нӕ вӕндыдис. Июлимӕ уыдис погоны метртӕй до 7 километров, мӕ гектартӕй та 2,6 гектаров. Иууылдӕр ӕй федтой, сыгъдӕг разындис иууылдӕр. Гаисмаджы ницы разындис, вӕччигӕн единичный случай уыдис ӕвзӕр хъуыддаг, кӕмӕндӕр кӕнон хаугӕ кодта, кӕнон куыддӕр афтӕ ныссыдис. Леригвайдӕрдтӕн ӕмӕ ма азтӕккӕ ныфсӕн бахатыдысты. Хуссар Ирыстоны территорийы минӕтӕ сыгъдӕг кӕныны фӕдыл егъау куыст бакодтой центр «Лидер»-ы сапертӕ. Зары фӕндагыл сын бантыст 2 гектарон территори рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ асыгъдӕг кӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Фӕлӕ ацы аз куыст рӕстӕгмӕ ӕрлӕууыд ковиды тыххӕй ӕндыгъд эпидемиологон уавӕр кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ. Цоциты Азӕмӕт куыд загъта, афтӕмӕй нырма ис бирӕ ӕнӕсгӕрст бынӕттӕ, уӕлдайдӕр та хъӕдты. Зары хъӕд иууылдӕр обследование нӕу, нӕхи районтӕм афтӕ бирӕ хъӕутӕм ввахс ис, уым практически на протяженности 2-4 километра бӕрц иууылдӕр обследование. Стыр участкытӕ федтам уыцы уым практически адӕймаджы кӕмдӕриддӕр ивӕрзӕмӕ хизы, кӕмдӕр ма арф кӕмттӕмӕ. Ну, рӕстӕгтӕ техника куыстой, сӕ зонӕм уый, уыдонмӕ специальный роботтӕ, къухӕй дӕр фӕлӕ бастон роботтӕй. Так что адӕм кӕмдӕриддӕр фӕндаг уыдис, бахизӕнджы уыдис машинӕ фӕндаг, къахвӕндаг, ныхасӕн, иууылдӕр обследование уыдон. Бӕргӕ ма ноджыдӕр фӕндыдис Зарӕй Чъехы хсӕн хъӕдтӕ фенӕм, фӕлӕ уый дӕр тынг стыр куыст у, тем более фӕндӕгтӕ дӕр нӕй. Ну, бафӕлвардыстӕм та асязгӕ фыстӕг нӕгӕн фыссын, инозны куыд рашава. Арӕх рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ фехъусын кӕнынц уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Уыдон та арвитынц саперты ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджыты спырх кӕнынц сӕрмагонд полигоны. Куыстуат хаты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕмӕ кӕсой сӕ развӕдмӕ, уӕлдайдӕр та сӕрвӕтты ӕмӕ хъӕдты. Зонӕм ӕй, 20 азы ӕмгъуыды сыдысты, нӕхиуӕттӕ ӕрвӕрдтой минӕтӕ, гранаттӕ, растяжкӕтӕ, афтӕ гуырдзы дӕр ӕвӕрдтой. Абон сын бӕстон картӕтӕ, конечно, дӕр нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ курӕг стӕм, цӕмӕй ноджыдӕр хъӕдмӕ хӕдӕфтӕ ис бахизын байдауы, уӕд уый тыхджын, тыхджын хъус дарой, сӕ фӕндагыл уыдонмӕ, сӕ къӕхты бынмӕ, мӕ гӕнӕг уӕтӕ пындӕс мӕ бахизой. Уымӕ сӕ ничи бахизын ис, уымӕ алкӕсӕдимӕ фӕстӕ нӕй гӕнӕн искӕй сывӕрӕн фиахъахъхъӕна. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та радон хатт сиды адӕммӕ, цӕмӕй рӕмудзӕн ӕрмӕджытыл куы бамбӕлой, уӕд ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕной министрадмӕ мӕнӕ ахӕм номырыл: 112 кӕнӕ та 101. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цӕмӕй республикӕйы территорийыл африкӕйаг емынӕ дарддӕр ма парахат уа, уый тыххӕй уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ветеринарон службӕ дезинфекци кӕны, хуытӕ кӕм дарынц, уыцы бынӕттӕ. Афтӕ ма цӕрджытӕн ӕмбарын кӕнынц, санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Цхинвалы районы хъӕууон хӕдзарады министрад районы ветеринарон службӕйы кусджытимӕ иумӕ уадзы хуытӕ кӕм дардтой, уыцы бынӕтты дезинфекци кӕныны куыстытӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй мӕйы размӕ Цхинвалы районы цалдӕр хъӕу апырх хуыты африкӕйаг емынӕ. Тахат хъумӕ дезинфекци кӕнӕм хуытӕ кӕм дардтой, уыцы бынӕттӕ. Мӕ фыццаг сарӕзтам вынужденный дезинфекция. Иннӕрдӕм текущимӕ уыцы уже та фӕстагмӕ заключительный дезинфекция сараздзыстӕм. Уымӕй дарддӕр ма ветеринарон службӕйы кусджытӕ ӕмбӕлынц адӕмимӕ ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнынц ветеринарон-санитарон домӕнтӕ хъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Куыд сӕ хъӕуы дарын, уый сын ну, журын сын сӕ бонын сын сӕ кӕнынч. Дарддӕр уыцы требованиятимӕ сӕ куы базонгӕ кодтам, уый фӕстӕ уже уыджынис рейдтӕ, нӕмӕгӕ уыджын рейдтӕ ветслужбатӕмӕ участковитӕ, милиция участковитӕ сӕвджыстымӕ, проверка кӕнджысты хъӕутӕ кӕмӕ ма ис хуытӕ, уыдонӕн сӕмӕй цӕттӕ ма уой. И кӕд цӕттӕ ма рауазой, уӕд уже штраф сӕ кӕнджысты. Мӕ ну гӕнӕн ёфтӕ ӕмӕ чидӕр зӕгъа, мӕ хуынау хицау нӕй. Мӕ кӕд хицау нӕй, уӕд уже сӕ бон у мӕ фехсой, мӕ сутилизировать кӕной. Баныгӕной хлоркатиттӕ, куыд ӕмбӕлфтӕ дезинфекция кӕной. Адӕмимӕ ма беседӕтӕ уадзынц, низ кӕм нӕ рабӕрӕг, уыцы хъӕуты дӕр. Ӕрмӕст Цхинвалский район нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр запрет у, цӕмӕй сӕ хуытӕттӕ ма уарзой. Уый адӕмӕн сӕхицӕн хуыздӕр у, мӕ цӕмӕй гыццыл цыдӕр уавӕртӕ сын ис, кӕмӕн уавӕртӕ, уыдон цӕмӕй сӕ фос мидӕгӕй дарой, кӕмӕн нӕ, уый та афтӕ дарддӕр ӕвӕццӕгӕн распространяться кӕнджимӕ мӕлджысы хуытӕ. Низ кӕм рабӕрӕг, уыцы районтӕй ласыны бар нӕй цыфӕнды хъӕууон хӕдзарадон продукци дӕр. Цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна, уый нысан ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрад районты цалдӕргай бынӕтты сӕвӕрдта дисбарьертӕ. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайды вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Уый йӕхи дӕнцӕгыл равдыста фермер Бекъойты Гела. Уый та ӕркодта харбызты хъӕздыг тыллӕг. Йӕ куыстимӕ йын базонгӕ нӕуӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Бекъойты Гела ацы аз харбызтӕ ӕрзайын кодта 2000 быны. Йӕ тыллӕг ноджыдӕр хъӕздыгдӕр уыдаид, уалдзӕджы ныссагъта фылдӕр тауинӕгтӕ. Фӕлӕ фермер куыд радзырдта, афтӕмӕй уалдзӕджы уазал боныгъӕдтӕ кӕй ахаста, уый ӕвзӕрырдӕм бандӕвта харбызтыл. 1000 дзы бацыд ӕмӕ 2000 бӕрц та бахордтой уырынгойтӕ. Уый тыххӕй Бекъойты Гела фӕнд кӕны иннӕ аз харбызтӕ ӕмӕ неситӕ ӕндӕр бынаты ныссадзын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕххы куыст ӕнцон нӕу, фӕлӕ дзы ӕхцондзинад адӕймаг куы иса ӕмӕ куы уарза кусын, уӕд ӕм дзы ницы фӕкӕсы. Те телефон айвазын. Те телефоны мидӕг сажын. Афтӕ 70 сантиметр кӕрӕдзимӕ хъуамӕ 70 метрмӕ. Ну, хъуыды кӕн, 24 штук дӕр сажын нӕ хъӕуы. Уыдон сажын. Афтӕ цӕл фӕфыдӕбон кӕнын. Алцыдӕр нӕм ссавдир бӕст бакус. Афтӕ куы дзурай, ницы сӕвы, ницы сӕвы, алцыдӕр сӕвы. Харбызтӕ ӕмӕ неситӕ ӕрзайын кӕнынмӕ Бекъойты Гела ӕрывнӕлдта 4 азы размӕ. Фыццаг аз сын уыд эксперименталон, фӕлӕ фермер куы федта йе ркӕнгӕ тыллӕг, уӕд йӕ зӕрдӕ барухс ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Харбыз домы хорз зыл, сыгъдӕг сӕ фӕхъӕуы сӕ алыварс кӕрдӕгӕй. Ацы хъуыддаджы Геламӕ фӕкӕсынц йе мбӕлттӕ дӕр. Куыстуарзаг нӕлгоймагмӕ йе ххуысы къух фӕдаргъ кодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Трактор ми радта, гыццыл трактор. Мӕ уымӕй ивазын ӕз целлофан. Дӕр айвӕзтон 60 ряд целлофан нӕ. Мӕ нӕ къамбун дыууӕрдӕс ӕвдӕстӕ ӕмӕ цыппӕрдӕс ряд нӕ айвӕзтам. Тындӕсмӕ ӕрдӕг айвӕзтам, нӕ бон нал сси. Мӕнӕ 60 ряд айвӕзтон ӕз райсомӕй сихормӕ. Мӕ мын тынг мын хуыз. Бекъойты Гела нӕ зӕххы фадыджы зайы цалдӕр хуыз харбызтӕ. Ацы аз неситӕ нӕ ныссагъта, хорз тауинаг кӕй не ссардта, уый аххосагӕй. Бынӕттон базар йе ркӕнгӕ тыллӕг реализаци кӕнын райдайы июлы мӕйы. Тонын сӕ фӕхъӕуы иуыл къаддӕр 2 бонӕй 2 бонмӕ. Сахуыр сын кодта сӕ сусӕгдзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ хорз зоны, кӕцы харбызы сбӕззыд. Адджын харбыз балхӕнӕн ис куыд горӕты базары, афтӕ Знауыры дӕр. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци кӕй у, уый бӕрӕг у харбызӕн йӕ ад ӕмӕ йӕ хӕрзтӕфӕй дӕр. Амӕн йӕхи йӕ бынтондӕр хуызон у. Адджынӕй адджын у. Стӕй куы кӕны арбузӕн, йӕ арбузы тӕф кӕны. Кӕй хъӕуы басаби мӕ дӕттын сывӕллӕттӕ. Телефон вӕлӕ ма расхос кӕны. Пакетты вӕлӕ. Мӕ иу сын дӕттынц. Фидӕн аз Бекъойты Гела фӕнд кӕны харбызтӕй дарддӕр дыргъдон дӕр ныккалын. Хсӕртӕмӕ ниры хсӕр хъуамӕ ныккалон. Арбузтӕ дӕр ран. Арбузтӕн дӕр ран. Сидӕр стеме сидӕр нахур еттӕмӕ сидӕр. Мӕнӕ къуркъотӕ систой, сӕмӕйдӕртӕ чызджытӕ еттӕмӕ. Мӕ хӕдзары сагътон ӕвзы къуркъотӕ. Авокадо сидӕртӕмӕ, афтӕ сидӕртӕмӕ. Уже сбырыд стоястӕсмӕ. Фенон азымӕгы кӕд фӕсӕрой. Уыцы царайы сӕрон уыдон дӕр. Ормӕ истӕмӕ, тайаздзӕхвӕрӕ. Бекъойты Гела та радон хатт фенын кодта, зивӕг кӕнын кӕй нӕ хъӕуы, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр куыстуарзондзинады фӕрцы кӕй ис гӕнӕн хъӕздыг тыллӕг райсын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цыдысты районты дӕр. Знауыры поселочы арӕзт ӕрцыд концерт, хайад дзы райстой бынӕттон эстрадӕйы стъалытӕ. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕнустӕм цы хӕдбардзинадмӕ цыд ӕмӕ 2008 азы йӕ къухы кӕй бафтыд, уыцы цины бон банысан кодтой ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн Знауыры поселочы центры уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Концертон программӕйы хайад райстой ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ Бетиты Алим, Лалыты Альберт, Хъотайты Сӕрмӕт, Дзукъаты Лана ӕмӕ Икъаты Милена. Цӕрджытимӕ иумӕ бӕрӕгбоныл цин кодтой районы къухдариуӕгад дӕр. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт фыццаг хатт сыххӕст кодта йӕ ног зарӕг «Ирон». Уый зарыд, цӕмӕй ирон адӕм хӕст макуал феной, ӕмӕ нӕ республикӕ та дидин кала. Бирӕтӕ пултӕ хъайтартӕ фӕсух сты махӕй. Цӕмӕй у сӕрибар Ирыстон нӕ туджджыны знагӕй. Сӕ нӕмттӕ сын фӕсивӕд макуы ферох кӕна. Мах уыдон ныууагътой нӕ рӕстӕг цӕмӕй сӕрӕн. Хӕдбардзинады фӕндагыл нӕ хӕсты ӕфхӕрд адӕм бирӕ тухитӕ бавзӕрстой, фӕлӕ абон нӕ республикӕйы бӕрзӕндтыл сӕрыстырӕй фӕйлауы аланты фӕдонты тырыса. Оттаты Алена, Джиоты Оксана, Къоцты Александр, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн ма бӕрӕгбонон концерт арӕзт ӕрцыд Дзауы районы. Концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Галинӕ. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой вокалон къордтӕ «Нартӕ» ӕмӕ «Амонд». Адӕмы зӕрдӕтӕ ма сӕ аив зардӕй барухс кодтой Багаты Шота, Тыбылты Алена ӕмӕ Остъаты Илона. Сценӕмӕкӕсӕг адӕм стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты артисттыл. Ирыстон дӕ нӕ бафыстон цады, нӕ бафыстон цӕттӕ. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕн, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.